No mames, pinche pendejo, güey. Hola. Hola. Hey, hola, ¿qué tal? Me duelen los músculos, güey. De tanto ir al gym, ni güey. vas De al cargar gym, tanto güey. peso, güey. Y también, ¿sabes qué me duele, güey? ¿Qué, güey? La espalda, güey. Todas las putas partidas 30 kills, 35, 25 kills, 20 cuando me No va te mal. haces ni 5, güey. Oh, mames. Anyways, ¿que quieren jugar un poquito de Warzone? No, pues la verdad es que tengo ganas de jugar un poquillo de Minecraft, güey. Minecraft, güey. ¿Que eres un virgencito, güey? ¿Que de 10 años? Por favor, güey. Minecraft, güey. ¿Escuchaste eso, Stephanie? Minecraft es mi juego favorito. Sí, de hecho Minecraft es de mis juegos favoritos. Yo creo que Minecraft es un juego bastante divertido que deberíamos de jugar yo porque pues explota tu creatividad y aparte jugar con amigos o personas que te importan es todavía más divertido.